Chinthong Lamps pen Annual General Meeting amei kapedo pon. West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency kaparlo Rongjangphong arlong kedo MS Chinthong Lamps pini niphai. Ingko rapo chiti ingkan suri ini ingkore si Annual General Meeting Lamps Lt Sarsing Bongrung aschool lahenlo ponlo. Lamps ameiphu Longsing Kro pen mei chepahemphu ponsi Kongchunbang Darsing Hanse pen department pen kelang chari mati observer atum aphan kedeng pon amei pen asai dengponlo. Observer atum amen lahenlo. West Karbi Anglong Cooperative Inspector atum Sukursing Terang Siim Teron lapen Samson Taro. Ningkan ni sek aphaman kiklem kedam lapen sang keron kelong lapen kapedam lapen kopipi asai si lamps pen kiklem kedam asai rat angno Kongchunbang pen kelang ponlo. Report kekeng ke lapen kecok ce adim kapekeng rapet ji aphan lam kejai dun aphan rat atum aphan apor pi ponlo. La puson si Chinthong Lamps pen kiklem kedam lake inglong arit ketiki la son si tharmit la pen longhong kapangreng la pen isi lo kacharli ahem mati Lt Sarsing Bongrung Memorial English School Academy ningkan suri ni rekre pri aningkan pen ingtu ponsi peneng antame lang chari pon bomlo la son thak si tharmit ke e pen penang an ale duji pu thekdam long si chiri cap so se tharmit e ponlo.